to be here. It's early, it's Sunday morning, so we are happy you have found the way to come to this wonderful conference here in Bangkok. Once again, my colleague and myself, we have the honor to be invited to participate on this Global Economic Investment 2018. And on behalf of the senior management of Swissquote, I would like to welcome you for this second day, for this Sunday. Thanks to Dr. Varish and Dr. Nati to invite us every day to be here with you. So for the first part this morning, I would like to propose you following agenda. How does it work? Doesn't work. Can you just check? Maybe you can just translate the beginning. Okay. Voilà. So for the first part, I would like to present you Swissquote Bank, means the core business of our bank, the different products and services that we have, and the latest figures which we published for the first half year. Then I will follow by two very exciting topics. The first one will be about blockchain technology in the world, but also in Switzerland, and then related to this, the offering that we already have is Swissquote in cryptocurrencies. So you see this is a map which you are quite proud. As you know, Swissquote, first of all, is a Swiss bank, but today we are represented on a world basis. We have 3 offices in Switzerland. The first one is in Gland. This is between Lausanne and Geneva, where we have the head office. Our bank exists actually since 1990, so it's a quite old firm now, 28 years old, and the bank itself exists since 18 years. And now we have branches as well in Zurich, in Bern, in Switzerland, and then abroad in Dubai, in Hong Kong, in London, and in Malta. And very recently, a couple of weeks ago, we bought as well another online broker, which is Internex, and they are based in Luxembourg. So this was a strategic decision of ourselves to be present in Europe. That's why we bought this company in Luxembourg. Now to come to our product range. You've seen we have really a large range of markets and of products. The total of products we offer to our customers to trade online is around 3 million products. And you will see why we have such a lot. Let me begin on the left-hand side, 60 stock markets. So we are present for our customers on an online basis with shares to buy shares and stocks on 60 markets worldwide. The most important for us, obviously, is Switzerland, where we are a member. Then the US market, German markets, all the other European markets. But we offer as well all the Asian markets with Singapore, Thailand we have as well, obviously Hong Kong and so on. Then we have a platform for funds trading. We have about 18,000 funds you can buy online, which of these we have about 750 which are hedge funds. Furthermore, we have the bonds. You see a very big platform as well, 50,000 bonds you can trade. Main bonds are in euro and in dollar, but also in some other currencies. Here down, I mentioned derivative products. This is a very big and the heart of our product range. We have more than 1 million products in options and futures. So our first market is Eurex. We are a full member of Eurex and offer the whole range of all futures and options in Eurex. And the second one is US market.
I think you like them. You have already traded US options, futures, some of you, yes. So the US market is very important for us, especially now we have Facebook, we have Apple, we have all these fancy shares where people like to trade options and futures on them. You had already, for those of you who were here yesterday, you had presentations about commodities and Forex, and we will have more presentations today about this one, so I will not go too much into the details of these ones. On the right-hand side, you see cryptocurrencies. One part of the presentation will be about cryptos. You will see much more about this during this morning session. Maybe you can... Yeah. Yeah, come before. Huh? ได้ค่ะก็พอดีเขาอยากจะให้แปลในช่วงนี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตในช่วงแรกนะคะพูดถึงตัว Swiss Code Bank นะคะว่าเป็นธนาคารนะคะแล้วก็ที่เป็น Financial Service นะคะก็คือให้บริการทางการเงินนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแตกลายนะคะไปที่ดูไบฮ่องกงลอนดอนมัลตาด้วยนะคะแล้วก็ธุรกิจหลักก็มีทั้งเทรดดิ้งการเทรด Forex นะคะแล้วก็ Private Banking แล้วก็ Custody ด้วยซึ่งในภาพรวมเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า Swiss Code Bank เองนะคะเขาก็มีในหลายมิติทีเดียวนะคะแล้วก็หลายผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นกว่า60ตลาดทั่วโลกนะคะเรื่องของค่าเงินนะคะการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเรื่องสินค้าโภคภัณฑ์นะคะเครดิตการ์ดคริปโตเคอเรนซีมอร์เกจนะคะหรือแม้แต่สินค้าที่เป็น derivative นะคะมากกว่า1 ล้านผลิตภัณฑ์นะคะรวมถึงบอนด์แล้วก็มีพาร์ทเนอร์65กว่าบริษัทนะคะแล้วก็กว่า 18,000 กองทุนค่ะประมาณนี้ค่ะ Thank you. So let's go quickly through the figures we presented a couple of weeks ago. What you can see here is always half-year results. So you can see the first one I would like to show you is concerning our customer base. We have now more than 320,000 customers worldwide. We have about 90% of the customers are in Switzerland and 10% of the customers are abroad. And the second one is the client assets. So today the total of assets which you as customers bring to us is about 25 billion Swiss franc. And on the right side you see always the net new money which the customers bring in every day. So we're very happy already in the first half year 2018. New customers brought us 2.4 billion of Swiss francs of net new money. This one, obviously, everybody likes it within Swiss quote. It's the revenues of the bank. So you can see we invested for a couple of years, 2014 to 2016. We invested a lot in new technology, in new services. And now, since about 1.5 years, we have really a very big increase of the customer base and of the revenues as well. And we had about 112 million revenues for the first half 2018. Then this one shows the profit, so the net profit, which is about in line with the revenues. You see we had 30 million of profits for the first half year 2018, so a nice growth as well. This one, I think it's important for you as an investor in Swissquote to see the capital base that we have. We have now 325 million of equity, which is quite a good number now. And even a better number is this black one. You see we have a ratio of 27.5. Whether the regulator in Switzerland, FINMA, they have a minimum of 11.2. And if you compare it with the big banks and all the older banks in Switzerland, we are extremely high, but many of them are between around 15, maybe 18, and we have a ratio of 27, means that the bank is in a very healthy situation. Just to wrap up everything in numbers, you can see I mentioned the numbers before. What I like to add on this,
The balance sheet is at 5.3 billion now. Our company is listed, so you can buy our shares on the Swiss exchange. Further, and there we are quite proud, further to our announcement of the first half results, the share grow up again, and we have a market cap now which passed for the first time $1 billion. The last three information, I think it's important for you as well. Obviously, we are supervised by the regulators in Switzerland. As we are a fully licensed bank, we have the FINMA, which controls us regularly. We are a member of the Swiss Banking Association. And one of the very few banks on online banking, Swissquote, is completely independent. So we have no big banks, no major banks who owns a big stakes in Switzerland, in Swissquote. We have the founders, which are still in the bank, and they have about 14% each, and all the others, they have just few stakes in Swissquote. So we are completely independent. สำหรับลำดับนี้นะคะเขาก็พูดถึงเรื่องของตัวSwissquote Bank นะคะในมุมของความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นี่มีลูกค้าอยู่ 322,000 คนทั่วโลกนะคะส่วน asset ของลูกค้าเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ 25,000 ล้านฟรังก์สวิสนะคะรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าปี 2014 ถึง 2016 เนี่ยมีการลงทุนมากขึ้นทั้งในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็การให้บริการนะคะทำให้ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2018 เนี่ยนะคะรายได้เนี่ยไปแตะ112 ล้านฟรังก์สวิสค่ะกำไรก็เติบโตขึ้นนะคะแต่ส่วนที่เขาให้น้ำหนักก็คือเรื่องของส่วนแคปิตอลหรือว่าส่วนเงินทุนนะคะเพราะว่าในส่วนของเงินทุนเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยเขารีควายนะคะหรือว่ามีกฎไว้ว่าจะต้องมีสัก 11.2% แต่ว่าทางด้านของ Swissquote Bank ได้มี 45% นะคะหรือว่า325 ล้านฟรังก์สวิสนะคะส่วนค่าเฉลี่ยของเรโชเนี่ยปกติก็อยู่ที่ 15-18% นะคะแต่ว่า Swissquote Bank เนี่ยได้เรโชไปถึง 27.5% นะคะก็เป็นการแสดงความมั่นใจให้กับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนกับทาง Swissquote Bank นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นอิสระนะคะไม่ได้อยู่ภายใต้องค์กรหรือว่าแบงก์ขนาดใหญ่แต่อย่างใดที่สำคัญนะคะข้อมูลเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนพนักงานเองนะคะหรือแม้แต่ธุรกรรมที่ดำเนินการไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ระดับหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ So since Swissquote was born, we were living always about innovation, about being the pioneer in Swiss online banking, and every year we come out with some news, with some new innovations. I would like to show you three, which we invented in the last 6 months. So the first is called Themes trading. So we thought how we can encourage people to trade, people who maybe not trade a lot, who don't have too many investment ideas. We got the information from our customers sometimes in some very special markets that we don't have ideas. So we created ideas. Themes trading, we have already 22 themes, and we have already 25 million which were invested in these themes. It's very easy for the customer. He comes, clicks on the themes trading, and we buy for the customer a couple of shares which matches with the themes. We had one which is called cannabis. It was very, very special in the market, but it worked the most of all of them. So you can see you can invent everything. People, they like it, and they would potentially buy it. The second one, very nice as well, is a credit card with 12 different currencies. So usually if you have a credit card, maybe in Thai baht, everything is debited at the end in Thai baht. Even if you go maybe to Europe or you go to Hong Kong, you pay in the local currency, but at the end everything is debited in your currency. With our new credit card, you have the account in different currencies, and the debit is in this very currency. That means you don't have to pay the margin to the bank for the exchange from one currency to the other. And this works actually in these 12 currencies. And the last one, and this brings me as well to the second part of the presentation, is concerning
the new technologies, this blockchain technology, and in Switzerland we have created a new association which is called Capital Markets and Technology Association, and as you can see, among others, Swissquote is one of the founders of this new association, and the idea is to give some more standards into the new world of technology and to help companies to raise capital in this field. สำหรับส่วนนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ใบอนุญาตใหม่ๆนะคะที่ทาง Swissquote Bank เพิ่งได้รับนะคะแล้วก็มี22ใบอนุญาตใหม่ด้วยกันนะคะที่เพิ่งได้รับมาแล้วก็มี Asset Under Management นะคะหรือว่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการอยู่25ล้านฟรังก์สวิสนะคะ รวมถึงมีเรื่องของเครดิตการ์ดนะคะที่เขาบอกว่าปกติเนี่ยเครดิตการ์ดเนี่ยเราก็ใช้ได้แค่สกุลเงินเดียวนะคะแต่ว่า Swissquote Bank เขาเพิ่งจะออกเครดิตการ์ดใหม่ที่ใช้ได้ถึง12สกุลเงินด้วยกันนะคะซึ่งก็เป็นสกุลหลักของโลกแล้วก็ยังมีสมาคมนี้นะคะ Capital Market and Technology Association นะคะหรือว่า CMTA ซึ่งทาง Swissquote เนี่ยเป็นหนึ่งใน co-founder นะคะเพื่อที่จะสร้างมาตรฐานในการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีให้กับนักลงทุนทั่วโลกค่ะ So coming to the second part about blockchain technology and what is the meaning probably in the banking industry, what is the potential for the future banking. First of all, some of you maybe know a little bit about the new blockchain technology. There are some specialists as well. I know there is a second presentation at the end of the day about the techniques within blockchain. So first of all, technology is completely different than what we used to have. So it is completely disruptive. Then what is as well completely different, you don't have a centralization anymore. You don't have a control anymore because all the information is everywhere. You have a lot of transparency in the new system. We will go into the details a little bit later, then you can see what does it mean decentralization versus centralization and transparency, and how does it work if you make a transaction within this blockchain technology. Here, just to illustrate, on the left-hand side, you have the old world, if you like. You can imagine a transaction within a bank or a broker transaction, means that you have different banks which are all connected to one central entity. But obviously, the bank here up or here up, they don't have a lot of information. They have only their own information, what they get, and they have a connectivity and a communication to here, to the clearing house. So everything has one single and controlled central data, which finally has a lot of risks as well. If something happens here in the middle, you have a risk. In the new world, you see this, you have a lot of communication. You don't have anymore a central point. You have nobody which is controlling the things. So who is controlling it? Everybody is controlling it because every single bank, every single player has the full information what's happened within this very blockchain system. Within blockchain, you have mainly 3 different tools which, on a very high level, one should know. The first one is how interact the different players within the system. We will see it a little bit more later. Then we have the so-called mining, the hash and mining. So we will see how the transactions come together. And the third one, important one, about the keys. So where are we here? Well, back. So coming back to the first one. Again, we have the system. Here I showed just a little bit the old world. You can imagine a stock exchange. You have the stock exchange in the middle. You have the different players. You have the different members of the stock exchange which are around. You can imagine these are all banks. They do a transaction with the stock exchange with another bank, but you don't have the information with whom you do the deal. You don't have the different
details about the transactions, and you don't see behind what does the transparency. Whether on the right-hand side with the blockchain, what will happen? Each single point here is able to communicate with all the others. I didn't put the lines everywhere, but you can see here, for example, is a line here, and I'd like to put an example in it. You see, for example, here you have A, and here up you have B. And the player A can very well make a transaction directly with B. And this without going to a central controlled entity which is helping to do the transaction for these two. So these two, they decide to do a transaction together. Now how it works? They decide, then they go to the whole system and they publish their transaction within the whole system. So everybody knows that these two, they want to make a transaction. Maybe it can be a payment, you know. A likes to pay $500 to B. Now this transaction is going to the whole entity here. And now the miners come into play. Within the whole system, there are some miners. And what do the miners do? They try to understand the transaction, and at the end, they will validate the transaction. And once a transaction is validated, then everywhere, everybody in the whole system gets the information that this transaction has been made between the player A and the player B. To do this transaction, it's very complicated because they have to find at the end a key. And you can see here how the key looks like. The key is very, very, very long and very, very, very complicated. And only once a miner has found a key, then the transaction can be validated. So this takes a little bit of time, not too much, but it's quite complicated to find these keys. And the miners, obviously, you will ask me, but why should they do this? They will get some money out of this. Later on, we will speak about cryptocurrencies because they don't cash money. They will get crypto money, which is related to the blockchain technology. Here is something very important. You have the public key, and you have a second key, which is your private key. What is the public key? The public key is actually, it's, if you want, the name of the transaction. I put here an example, could be like an IBAN number. You know, if you want to send money to somebody else in the payment system, you have to give him your IBAN number. So it means that your IBAN number is known about everybody. But the private key is only known by yourself. And why I say this? So if you lose your private key, then everything is lost. Means if you have blockchain, if you have cryptocurrencies, means you have money which belongs to you within a key, and you lose the key, then all the money you have is lost. Everything will be lost if you lose this private key. You can find again the public key because everybody knows it, but never ever you can find again your private key. So if once you go to make transactions into this field, please keep very carefully your private key. ซึ่งเรื่องนี้นะคะจอก็พูดถึงเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมการเงินนะคะซึ่งก็สิ่งสำคัญเลยก็คือมา disrupt นะคะในด้านของอุตสาหกรรมการเงินนะคะแต่ว่าเขาบอกไว้นะคะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือปลอดภัยกว่าเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยมีอยู่ในทุกที่แล้วก็สามารถตรวจเช็คได้เสมอนะคะแบบเดิมเนี่ยนะคะไม่ว่าเราจะทำธุรกรรมอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องทำผ่านสถาบันการเงินนะคะซึ่งเป็นตัวกลางโดยเราเนี่ยที่เป็นคนทำธุรกรรมเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
ใครทำธุรกรรมอะไรกับสถาบันการเงินนั้นบ้างนะคะและที่สำคัญก็คือแบงก์เนี่ยจะสามารถควบคุมได้รวมถึงทางด้านของรัฐบาลหรือว่าคนที่ manipulate นะคะก็จะสามารถควบคุมแบงก์ได้อีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันแต่เทคโนโลยีใหม่นะคะหรือว่าตัวบล็อกเชนเนี่ยนะคะก็จะไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางเลยนะคะเพราะว่าทุกคนสามารถควบคุมระบบได้เนื่องจากข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่เข้าถึงกันหมดทุกคนนะคะแล้วก็ข้อมูลนั้นสามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยไม่จำเป็นต้องไปผ่านตัวกลางเพื่อไปเชื่อมนะคะแต่เราสามารถที่เขาพูดถึง connect the dot A กับ B อะค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้แต่เราก็สามารถทำธุรกรรมด้วยกันได้โดยการตัดตัวกลางออกไปนะคะที่สำคัญเป็นการเซฟต้นทุนได้มากกว่าซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะก็จะมี3ข้อใหญ่ด้วยกันสำหรับบล็อกเชนนะคะ1คือตัดตัวกลาง2ก็จะต้องมีการขุดนะคะหรือที่เขาเรียกว่าเป็น mining นะคะ3ก็คือจะต้องมีกุญแจสำคัญ2ตัวซึ่งเป็น public key กับ private keyก็คือตัวนี้นะคะเขาบอกว่า Public Key เนี่ยรหัสเนี่ยก็คือทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะเหมือน IBAN IBAN นะคะแต่ว่าถ้า Private Key ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวเราเพียงคนเดียวที่สามารถเข้าไปเพื่อจะทำธุรกรรมหรือว่าทำข้อมูลหรือว่าตรวจสอบข้อมูลของเราได้แต่ความเสี่ยงก็คือถ้าเราทำ Private Key หรือว่าตัว Password เนี่ยหายไปทุกอย่างที่อยู่ในนั้นก็จะหายไปด้วยรวมถึงเงินที่อยู่ในนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเขาจะพูดต่อว่าแล้วจะทำยังไงได้บ้างนะคะซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเป็นการที่ตรวจสอบได้แล้วก็พวกคริปโตเคอเรนซีทั้งหลายที่เราได้ยินกันเนี่ยนะคะก็มาจากเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเองค่ะ Thank you So here just to illustrate so the chain of an operations as mentioned before so you have first we have the participants you've seen we had A and B before who would like to make a transaction. Then the second step is they publish, they broadcast their potential operation into the whole system. And on the right-hand side here, what happens here? Who comes into play? Remember, the miners. So here, some of the players within the system called these miners, they do the hashing, the mining, and they will provide the keys. So here the mining is done. When the mining is done, with many other transactions together, a new block of data is created. So a new block will add to the blockchain. And this will be distributed all over the system. And look what happened here is, so on any single point which we have seen before, the whole blockchain will be visible with the new block which were added after validation. So now everybody in the system has the whole information about everything. So everything is decentralized. Nobody can control everything. Nobody can manipulate things. Can imagine today maybe some secret services which are in the middle, they can manipulate things, maybe they can change the names of people and so on. Now with this blockchain technology, everybody has all the information and nobody can manipulate things again. So you will ask, but who is using blockchain for the moment? I would say a lot of people are working extremely hard to find out if the blockchain technology could replace other technologies, yes or no. And on this field here, you can see a little bit the sectors. And what is interesting today, it's exactly our business. It's the banking business. 30% today of the companies which are already using blockchain technology is in the banking sectors. And if we add this 12% here, insurance, which is a little bit related, we have in the finance, we have already about 42% which uses blockchain technology. So maybe just some words about potential usage of blockchain technology in banking. You see the first one. If you open an account within a bank in Thailand or within a bank in Switzerland or another bank, you have to bring always a copy of your passport, explain where the money comes from and all these different things.
called KYC, know your customers. So every single bank has to do the same work for the same customer. So maybe with the blockchain technology, we could create something on the whole world, and if we want to open an account with another bank, it's very easy, then we can have access to this world database. So obviously it's not the case, but could be the case in the future. Then we have much more transparency and we have much more security in the system because all the information is stocked everywhere in the system. This brings much more security in it. Obviously, if we don't have to have redundance of work, means everybody does the same, we could imagine a big cost reduction in this field. Only in the banking sector, we speak about 20 billion US dollars by 2022. I mentioned two others, the ICM boom and the cryptocurrencies. I will just come back on this later on. And the last field, which already a lot of banks are working on, is the payment systems. And I really believe we will have blockchain technology in a very, very new future on the payment systems. Here on the left-hand side, you have the different areas you can have in a bank. You have credit and loans, you have asset management, you're managing transactions, cash and security. So all the different fields within the banking can be touched by the new potential. And I see, just to mention three of them, obviously we can reduce time with the technology, we can save costs with this technology, and of course we have a higher security within. สำหรับเรื่องของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนต่อนะคะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าเวิร์กทีเดียวนะคะถามว่าเวิร์กยังไงนะคะเขาบอกว่าเวลาเราทำธุรกรรมเนี่ยนะคะภาพแรกที่เห็นนะคะเขาเล่าถึงแบบเดิมนะคะว่าถ้าเราทำธุรกรรมแบบเดิมก็ต้องไปทำธุรกรรมกับธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆนะคะแต่ถามว่าแล้วบล็อกเชนเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงซึ่งภาพที่ทางยอร์กฉายให้ดูเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นการ access ข้อมูลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หลังจากนั้นแล้วนะคะก็จะมีการเข้าไปนะคะเพื่อที่จะ connect กับคนที่อยู่ในภาพของบล็อกเชนอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะมีตอนนี้มีแล้วนะคะมีระดับหนึ่งแล้วก็มีเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังว่ามีกี่ currency ยังไงบ้างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปขุดเขาบอกว่าเราสามารถเข้าไปขุดได้นะคะเพื่อจะไปหาบล็อกเชนของตัวเราเองนะคะซึ่งก็จะต้องมี Public Key ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ Private Key เพื่อจะได้บล็อกของตัวเรามาพอได้บล็อกของตัวเรามาเนี่ยนะคะก็จะมาต่อกับบล็อกของคนอื่นๆมันก็เลยจะกลายเป็นเชนที่เกิดขึ้นในโลกของอุตสาหกรรมนะคะแต่ไม่ได้มีแค่อุตสาหกรรมการเงินเท่านั้นเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแล้วก็ Financial Sector เนี่ยใช้ตัวบล็อกเชนเนี่ย 30% แต่ว่าก็มีอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคอสังหาริมทรัพย์พลังงานหรือแม้แต่เทคโนโลยีแล้วก็เฮลท์แคร์ด้วยนะคะแล้วเขาบอกว่าข้อดีของบล็อกเชนเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าทุกคนจะมีบล็อกของตัวเองถูกไหมคะแล้วเราก็จะไปเชื่อมต่อจากคนอื่นจนกลายเป็นเชนดังนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะไปควบคุมได้เพราะว่าทุกคนเนี่ยมี authority หรือมีอำนาจนะคะของบล็อกตัวเองอยู่แล้วก็ไม่มีใครสามารถไปมีอำนาจกับทุกๆบล็อกได้นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นอิสระอย่างมากนะคะในการทำธุรกรรมหรือว่าในการดำเนินการในอนาคตอันใกล้นี้นะคะที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของตัวบล็อกเชนเนี่ยนะคะสามารถทำธุรกรรมได้ตลอดเวลาต้นทุนลดลงนะคะเมื่อสักครู่เขาฉายภาพให้เห็นว่าคอสแล้วก็ตัวเฮดเขาของบรรดาสถาบันการเงินเนี่ยจะลดลงนะคะในปี 2020 เนี่ยประหยัดไปได้ถึง 20 บิลเลียนก็คือ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะคะแล้วก็ทำให้สภาพคล่องสูงขึ้นด้วยเพราะทุกคนมีบล็อกเป็นของตัวเองปุ๊บก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ในทันทีไม่ต้องไปรอให้ใครมาเป็นตัวแทนในการทำธุรกรรมให้กับเรานะคะแล้วก็จะทำให้ ICO นะคะบูมขึ้นในอนาคตที่สำคัญนะคะแบบเดิมเนี่ยใช้เวลามากมีเงื่อนไขอย่างเช่นถ้าเราจะกู้เงินกับธนาคารเนี่ยก็จะมีการกรอกเอกสารมากมายแล้วก็มีเขาเรียกว่าใช้
วิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะในการเข้าไปพิจารณาพอสมควรว่าจะให้กู้หรือไม่ให้กู้อย่างไรแต่นี่ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นการทำธุรกรรมข้ามกันระหว่างคนกับคนนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะ direct ไปสู่อีกหนึ่งบุคคลก็คือบุคคลที่3ได้เลยด้วยนะคะ yes. So you will ask me, who is using blockchain? Are there already some banks? And I tell you there are already very big banks on a global scale using this technology. I just mentioned 2 of them. One is Banco Santander. They have already a very big functional system in payments and in FX. This is actually the solutions are based on the Ripple technology. Ripple, as you know, is the one of the 5 biggest cryptocurrencies and one of the most important blockchain technology which already exists in the markets. And they have collaborations on this technology already with 2 banks in the States. One is Amex and one is Western Union. Then we have JP Morgan. They even created a whole entity which is called this quorum division, and they created this entity only to the studies and to look how we could implement this technology into our bank, how we could improve our workflows and potentially make cost savings with introducing blockchain technology. The third one I mentioned is not a bank, but it's for all institutional investors. As you know, you can invest already in blockchain technology via some cryptocurrencies, and the institutional investors, they're just waiting for the approval of the SEC. And I believe that if this approval will come, there will be billions of dollars will be invested in the biggest cryptocurrencies. In this context, I mentioned before, ICOs. What is ICO? Finally, it's a way to get money in for a company. You all know surely the IPOs, the initial public offerings means a private company goes to the exchange and a lot of investors subscribe to the money and they will then get the money. So usually they get dollars or they get euros or here we got baht, no? And we have the crowdfunding, which is quite known as well as a way for getting money. And ICOs is something a little bit between crowdfunding and IPOs. But there are very big differences to the IPOs. As you can see, one of the big differences, there is no third party involved. If you go as an IPO to the exchange, you have a broker, you have a bank, and then the investors, they go to their bank. Again, coming back to the centralization, you have a centralized entity which is doing the work for you. For the ICOs, it's direct. So a company wants to get money, they go out in the system, they do an ICOs, and you have direct access for the investors. So the investors, they invest directly in the firm without going through their bank. Another big difference is what you get for it. If you have an IPO, you send your dollars and you get shares usually for it, shares or stocks. With an ICO, investors, they get tokens. So it's completely another world. You will not get shares, you will get tokens, you know, and tokens usually then, they are in one of the different cryptocurrencies. To finish this blockchain part, I would like to mention Switzerland. Why I would like to mention it? Not because we as a bank, we are from Switzerland. That's because Switzerland has had a role as a pioneer in this field since many, many years. You know that many companies has been created mainly around the region of Zug, also a little bit in Zurich and in Geneva. And that's why, you know, the Silicon Valley and in cryptocurrencies, people speak about the crypto valley, and the crypto valley is exactly the region around Zug where many companies has been created in the last 5 years. Then what makes us as well interested in Switzerland since the beginning actually,
different areas in the economic sectors, the regulators and the authorities, they are actually very favorable about the potential of the blockchain technology. So everybody there was positive, and the result, you can see it here. It's an amazing figure, very amazing. 40% of the biggest ICOs has been completed within Switzerland. Maybe one example, the second biggest market cap, which is called Ethereum, was created in Switzerland. It actually was a Russian student from the States, 19 years old. He broke up his studies, came to Switzerland and created a new technology. And this was one of the biggest, and today it's the second biggest in the world. Then, obviously, FINMA is always important, especially for us as a bank, but also for the whole industry, actually. You can see they came out with guidelines already early 2018 for the ICOs. The SIX exchange is planning a very new platform for digital asset exchange coming out mid-2019. And last but not least, Swissquote was the very first bank in whole Europe to promote cryptocurrency trading. I will come back to this later. So we are the first one who came with this beginning or early 2017. โอเคค่ะลำดับต่อไปนะคะเขาพูดถึงเรื่องของ ICO นะคะว่าแน่นอนว่าหลายคนก็ตั้งคำถามกับเทคโนโลยีบล็อกเชนด้วยนะคะเรื่องของจริยธรรมนะคะซึ่งก็มี JP Morgan Chase & Co นะคะแล้วก็มีการเซตมาตรฐานขึ้นมานะคะเพื่อพัฒนาโดยใช้ชื่อว่า Amex แล้วก็ Western Union ร่วมกันทำขึ้นมานะคะส่วน ICO นะคะ Initial Coin Offering เนี่ยเขาบอกว่าเหมือน IPO ค่ะเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านคุ้นเคยกับ IPO อยู่แล้วนะคะ Initial Public Offering IPO เนี่ยปกติก็คือการที่บริษัทต้องการระดมเงินทุนก็ออกแชร์นะคะหรือว่าหุ้นให้กับคนทั่วไปนะคะนักลงทุนเหล่านั้นเนี่ยก็ให้เงินบริษัทมาก็เอาเงินแลกหุ้นพูดง่ายๆนะคะแต่ ICO เปลี่ยนกันค่ะเพราะว่า ICO ไม่ใช่เงินแลกหุ้นแต่เป็นเงินแลกโทเค็นนะคะซึ่งโทเค็นนี้เนี่ยนะคะก็สามารถออกได้เลยโดยองค์กรต่างๆนะคะโดยไม่จำเป็นต้องผ่านตัวกลางเขาบอกว่าไม่มี third party นะคะที่สำคัญเนี่ยเขาก็สามารถแต่ละองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทจดทะเบียนหรือว่า non listed ก็ตามนะคะก็สามารถที่จะออกโทเค็นเนี้ยเพื่อระดมทุนกับ investor ได้ด้วยตัวเองเป็น direct เลยนะคะคือโดยตรงไม่ต้องไปผ่านตัวกลางไม่ต้องผ่านตลาดนะคะไม่ต้องผ่านสถาบันการเงินนะคะแล้วก็ทางด้านของ investor สิ่งที่จะได้รับก็คือตัวโทเค็นนั้นซึ่งก็แล้วแต่นะคะว่าจะเอาไปทำธุรกรรมอะไรก็ขึ้นอยู่กับองค์กรนั้นนะคะบ้างก็ให้เป็นบิตคอยหรือว่าคริปโตเคอเรนซีต่างๆก็มีนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เราน่าจะได้ยินมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นต้นแบบนะคะเป็นไพโอเนียร์เลยเป็นผู้ริเริ่มเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็ ICO เหล่านี้ตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะคะซึ่งก็ถือว่า 40% ของ ICO ที่อยู่ในโลกนะคะก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแหละค่ะส่วนฟินมานะคะก็ถือว่าสร้าง infrastructure framework นะคะหรือว่ากรอบนะคะให้กับทางด้านของการออก ICO ตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็มองว่าในปี 2019 ช่วงกลางปีเนี่ยก็คาดการณ์นะคะว่าจะมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับกับตัวดิจิทัลแอสเซทเหล่านี้มากขึ้นด้วยค่ะ So this brings us to the last part about cryptocurrencies. So we speak cryptocurrencies. Crypto, you know, this is the very new name, but currencies. So it creates sometimes a little bit confusion about the fiat currencies, so the usual currencies, traditional ones like euro, dollar, and so on, and the new ones. So I think we should rather call them crypto assets than cryptocurrencies. Why assets? Because we invest something, we invest in cryptos, but in the same time, very often we invest in firms, in new firms, we invest in new technology. And what do you think? How many cryptocurrencies exist, official ones in the world? Some ideas? 5? No, many more. ทราบไหมคะว่าคริปโตเคอเรนซีมีกี่สกุลแล้วในตอนนี้ไม่ทราบนะคะ
They don't know what is it. They don't know. Yeah. We made a presentation in early 2018, and there were about 1,400, and now we are already at 1,900. Maybe you can just translate this. บอกว่าต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งมี 1,400 currency นะคะแต่ว่าตอนนี้ 1,926 cryptocurrency แล้วนะคะเกือบ 2,000 ทีเดียว So you can see, so a lot of people, especially young people, go to this very new field, try to create new firms and try to create new technologies. Here just some numbers about cryptocurrencies. So we have these famous ICOs. The biggest ICO which ever happened was $4 billion, so it's a huge amount of money. The average traded amount per day is about 10 billion, and you can see the actual market cap of these 1,900 currencies is around 200 billion. But those of you who followed a little bit the trend, they know that by end of 2017, the amount was much higher. It was already about 500 billion, coming down a little bit with the volatility in the market now. So what you can see down is amazing. If we are at 200 billion today, people made an estimation in 2024, so in 6 years, we could be at $20 trillion. Maybe this would be 100 times higher. ก็ตอนนี้ cryptocurrency นะคะถ้าพูดถึงตัว asset size นะคะจะอยู่ที่ market cap นะคะอยู่ที่200 บิลเลียนหรือว่า 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ในอีก6ปีข้างหน้านะคะหรือปี2024นะคะคาดว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยนะคะจะมี market cap ถึง20 ล้านเหรียญด้วยกันนะคะก็หลายเท่าตัวทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ไว้ด้วยนะคะ Okay, so what are the different fields and sectors which potentially you can use, who can already use cryptocurrencies? Obviously, I mentioned it several times, in payments already many banks are looking for improving their payment system with new technology, with new blockchain technology means as well with new cryptos. We have already, Bitcoin is the most known. Now we have, for example, in Venezuela, you can pay almost everywhere with Bitcoin now. There are others we have in Switzerland, for example, in Zug, in Zurich, in Geneva. You can pay to the government some taxes already in Bitcoin. Then data storage, I mentioned it before, the storage will be very important because it's no centralization anymore. Every data is decentralized and everybody has access, means we have a lot of transparency in data storage in the future. Then you can think about any other fields which you can use cryptocurrencies. Obviously, for us, important in trading, but always in gambling and supply chain and many, many others as well in the future. Think about the risks as well. You have risk, obviously, you have a lot of risk. The first one is the hackers. You can imagine if you have stored your data somewhere, maybe on a PC which everybody can potentially have access to, this can be extremely dangerous. Remember the private key of the blockchain. Never ever put your private key somewhere where everybody has access, because then you have this very risk to be hacked and then everything now is lost. Then on the market side, obviously you have the liquidity problem of some cryptos. The small ones, they don't have a lot of liquidity in it, and you have to market volatility. We see it a little bit later on. We had quite a spike in the cryptos end of last week. Now prices came a little bit down, but what we can see, the volatility in the cryptocurrencies is much, much higher than what you have in the equity markets.
Then on the ICOs, unfortunately, you had some cases of fraud as well. What does it mean? We had some companies coming out with an ICO, and everybody thought they will come out with new technology, they will found a firm, they will engage personnel, but no, at the end, they just took the money and went away. So this is a little bit problematic that we don't have enough regulation. We must have more regulation in the ICO field, especially in some special countries. In Switzerland, as you have seen, we have already guidelines, how does it work, ICAs, but in other countries, we have a lack of guidelines in this field. And this for you, obviously very important. Wi-Fi's, emails, mobile phones, all these different devices that everybody has today, obviously has risk in it. So be very careful how do you handle your data in the different devices. สำหรับเรื่องของตัวICO นะคะคริปโตเคอเรนซีนะคะถามว่าใช้อะไรได้บ้างถ้าปกติเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ payment นะคะหรือว่าการชำระเงินการใช้จ่ายธุรกรรมทางการเงินต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายที่เดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น data storage หรือว่าการเก็บข้อมูลนะคะเรื่องของ identify การแสดงตัวตนหรือว่าการปกป้องข้อมูลบางอย่างนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการ trading ซื้อขายแล้วก็เรื่องของ gambling ในอนาคตนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูกฎหมายในแต่ละประเทศด้วยค่ะส่วนความเสี่ยงก็มีเหมือนกันแล้วก็คือว่าเป็นความเสี่ยงสำคัญมากนะคะหลักๆเลยก็เป็นเรื่องของแฮกเกอร์นะคะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกนะคะว่ามีกุญแจอยู่2ดอกเท่านั้นเองหนึ่งก็คือ Public Key อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนเข้าถึงเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญคือ Private Key นะคะซึ่งถ้าเราเนี่ยไปเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นที่อีเมลที่มือถือนะคะหรือว่าไปที่ไหนก็ตามในโน้ตที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้อันนี้น่ากลัวนะคะเพราะว่าถ้าเขาเข้าถึงได้ปุ๊บข้อมูลทุกอย่างก็จะถูกขโมยไปนะคะรวมถึงเงินที่อยู่ในนั้นด้วยนะคะซึ่งถ้าเอาไปแล้วเนี่ยก็เอากลับมาไม่ได้เพราะอย่างที่เราบอกเราไม่มีคนที่เป็นตัวกลางนะคะหรือว่าคนที่คอยควบคุมดูแลคอยกำกับดูแลไม่มีเพราะฉะนั้นพอไม่มีปุ๊บหนึ่งก็คือโอเคเป็นอิสระจริงนะคะแต่ถ้าเกิดการสูญหายจริงๆเนี่ยก็ยากนะคะที่จะสามารถนำกลับมาได้นะคะแล้วก็ส่วน financial แล้วก็ market risk นะคะก็คือเรื่องของความผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องเนี่ยต่ำหน่อยในแง่ของการซื้อขายถ้าเทียบกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้ในหลายๆประเภทนะคะแล้วก็มีบางคนเนี่ยก็ใช้ ICO เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงก็มีด้วยเหมือนกันก็ถือเป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังค่ะ So this said, I would like to come to the part cryptocurrencies and Swissquote. What you see here is just the time frame of the projects that we had. So as you can see, we decided by end of 2016 that we like to make a study. Potentially, Swissquote likes to go into this cryptocurrency adventure. Then we did the study, and very quick, in 1 month, we decided, okay, we will develop a system, we will develop a platform to offer cryptocurrency trading to our customers. So it took about 3 months to develop this platform. By end of about June 2017, we were ready. But we had to wait. We had to wait for the FINMA. We heard it before. We are fully banked, we are regulated, or we cannot just come out with a new products in these special fields without improvement. And for FINMA was not easy neither, because a lot of big banks, you heard JP Morgan, Deutsche Bank, UBS, all these banks, they said, we are not going to offer cryptocurrency trading. And we as Swissquote said, we would like to offer this to our customers. So you can imagine that for FINMA, for the regulator, it was not easy to give us the okay that we can trade it. But on the 11th of July last year, after a couple of months, we got the okay for the FINMA, and we launched as the first bank crypto trading online for our customers just on, I think it was Friday and Monday, more or less, the next day. Then we had such a great success in this trading between October and November that we decided we would like to offer more cryptocurrencies, not only Bitcoin, to our customers. We launched again a little project. You can imagine people worked day and night.
day and night. We wanted to come out as quickly as possible with new cryptocurrencies, and this before the year end. And on the 18th of December, we launched then 4 other currencies. It was Bitcoin Cash, it was Ether, it was Ripple, and it was Litecoin. So today, we have 5 different cryptocurrencies which people can trade with us. It's more or less the 5 biggest cryptocurrencies you can trade in the world. You see the market capitalization on the right-hand side, and you see in the middle about the utility, in which sector, in which field these different products are already used today. สำหรับเรื่องของไทม์ไลน์นะคะหรือว่า time state ของตัว Bitcoin นะคะขออภัยค่ะของ Cryptocurrency ของ Swiss Code นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017 เมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะเขาบอกว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็เริ่มต้นที่จะพัฒนาแล้วนะคะจนกระทั่งเดือนมิถุนายนค่ะก็พร้อมแล้วนะคะที่จะให้ทำการซื้อขายแต่ว่าต้องรอก่อนก็คือรอฟินมานะคะเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะจนกระทั่งพอเดือนกรกฎาคมเดือนถัดมานะคะฟินมาอนุญาตปุ๊บเขาก็สามารถ launch ตัว cryptocurrency ในวันถัดไปได้เลยนะคะซึ่งในวันแรกเนี่ยก็มีการ launch ตัว Bitcoin นะคะเป็นหลักก่อนนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะในปี 2018 นะคะช่วงปลายปีเนี่ยนะคะก็สามารถ launch ได้อีก 4 currency นะคะตอนนี้ก็เป็น 5 currency cryptocurrency นะคะไม่ว่าจะเป็นBitcoin ที่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash แล้วก็ตัว Litecoin ค่ะSo I did speak about market volatility and risk of market volatility before. Here you can see the evolution of Bitcoin in the last 18 months. If you come to 2017, have a look. The Bitcoin was worth about $1,000. Then it went up, and we really had the hike at the end of the year, which Bitcoin were almost or more or less at $20,000, whether now it came down, and we are situated more or less between $6,000 and $7,000. So that's why market volatility for you as an investor is extremely important. Obviously, the investor which bought them at $1,000 and still have it, he said, okay, it's wonderful, I paid $1,000, I have $6,000 now. But investors which bought at $20,000, obviously, they have already quite a big loss today. But I know many people who bought Bitcoin, we said, with the potential it has for the future. And we've seen maybe the market caps can go up to 20 trillion. Maybe the price will go up again from 6,000. Maybe we will go up, some people say, to $100,000. Nobody knows. It's like options and futures. You can make a lot of money out of it, but you can lose also if you don't go into the right crypto, or maybe you don't buy them at the right time. I would just show you a second one. This is the second biggest crypto in the world. It's Ether, and you see the green line, which means the price of Ether in dollar, and on the yellow you see the price of Ether in Bitcoin. So usually what we see in the last months is that more or less all the big cryptocurrencies, they have a big correlation. All of them going up or all of them going down. But you have some differences. You've seen especially in the last months, Ether behaved less good than Bitcoin. Obviously, this trend can change. But I think in the future, we will have much more cryptocurrencies, much more differentiation. And why we will have this is because some of the cryptocurrencies will be related to new companies which will come out with fantastic technology where you can sell all over the world, and other ones, obviously, they will not have the same success.
ซึ่งเขาก็พูดถึงตัวบิตคอยกับตัวเอเธเรียมนะคะซึ่งเป็น2บิตคอยที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของความผันผวนสูงมากนะคะแต่ว่าถามว่าแล้วจะไปต่อได้ไหมนะคะตัวบิตคอยนะคะทางด้านของยอก็บอกว่าก็ไม่มีใครทราบนะคะสำหรับเรื่องนี้อยู่ที่ว่าทิศทางของตลาดจะเป็นอย่างไรด้วยนะคะส่วนตัวนี้นะคะถ้าพูดถึงราคาเขาเปรียบเทียบระหว่างราคาในเทอมดอลลาร์กับราคาในเทอมบิตคอยนะคะก็เห็นว่าส่วนใหญ่จะพาราเรลกันไปก็คือขึ้นลงในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าความผันผวนของตัวในเทอมบิตคอยเนี่ยจะมากกว่านะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ So I see now you're all very encouraged to trade cryptocurrencies. So you will ask yourself, how can I buy it? Hopefully many of you already have an account with Swissquote. What I can show you, how can you trade with Swissquote? So it's very easy. You can go to your account and buy them more or less like you do transactions in Forex or like you do transaction in shares, options and futures. You have 5 products, as you have seen, that you can buy with Swissquote. Each of the product you can buy it against dollars or against euro. So you can buy Bitcoin against dollars or Bitcoin against euros. Then we accept actually limited orders. Why is this? I think it's important for you as an investor. Limited orders, then you have you avoid the risk of slippage of the price in the market. As it's not as regulated as stock exchange is, I think it's a good way to protect our investors. Important as well for the investor, no custody fee, you don't have exchange fee, and you don't have stamp taxes, all the different fees that you pay if you buy shares or bonds on a market. I mentioned on the right-hand side Bitstamp. So what is Bitstamp? Bitstamp is a sort of exchange where you can trade, for example, Bitcoins. So we work together with Bitstamp, which is in Luxembourg. So with many other people coming to these markets, and we can then buy or sell the shares for you. You yourself, you have the assets, the crypto assets within Swissquote. So for you, it's exactly the same that if you buy a fund, investment fund, or you buy a bond or a share, you will have the fund with us, and then we go to a market, for example, Bitstamp, to get them for you. And obviously, very interesting as well, completely different to the usual markets. This market is open 7 days and 24 hours. สำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะเทรดกับทาง Swissquote Bank นะคะยอเขาก็บอกว่ามันก็จะมีนัยยะแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือมีสินค้าที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ย5สินค้าด้วยกันนะคะสามารถเทรดได้ในเทอมของดอลลาร์สหรัฐหรือว่าในเทอมของยูโรก็ได้นะคะแต่ว่าจะมี limited order นะคะเขาบอกว่าที่ต้อง limited order เนี่ยเพราะว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่เราคุยกันว่าตัวบล็อกเชนเทคโนโลยีแบบนี้นะคะที่มีบิตคอยแล้วก็พวกคริปโตเคอเรนซีสกุลอื่นอีก4สกุลเนี่ยนะคะก็จะตัดตัวกลางอันนั้นฟรีต่างๆเนี่ยก็จะหายไปไม่ว่าจะเป็น custody fee นะคะ stamp tax เองหรือว่า stock exchange tax เองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกน่าสนใจก็คือมันเป็น 24/7 คือเทรดได้24ชั่วโมงแล้วก็7วันด้วยค่ะ So furthermore than the 5 currencies that you can trade with us, Swissquote was launching for the very first bank a certificate which is traded on the SIX exchange. So you can as well invest in Bitcoin if you buy the certificate which is quoted here. You see, this is an active certificate which is based on algorithm, and this one is actually on just on Bitcoin, and 60% are invested, a minimum of Bitcoin, and the rest will be invested in dollars. So we have a system behind on an algorithm basis which is deciding when we invest into the certificate and when we go out. And you as an investor, you just can buy very easily the certificate on the exchange. To finish, we offer a second one, which is a multi-cryptocurrency certificate,
And this includes the five cryptocurrencies what I presented you before. So we have Ether, Ripple, Litecoin, and Bitcoin Cash as well in it. And this one is managed exactly the same way that the first one we launched only on Bitcoin. And this one as well, you can buy it easily with the IC number on the SIX exchange. Otherwise, in terms of trading, it's the same way. You go to the account, you just are looking for the product, and you can buy it. And with this, I will come to the end of this first part. Thank you very much. Wealth Formation Academy เรามุ่งมั่นพัฒนานักลงทุนให้เป็นนักลงทุนอย่างมืออาชีพ